Il y a 100 ans, on condamnait un jeune officier qui avait le tort d'être juif. Aujourd'hui, on condamne un jardinier parce qu'il a le tort d'être maghrébin. 1991, exactement le 23 juin, dans la villa La Chamade, sur les hauteurs de Mougins, Madame Marchal s'apprête à déjeuner chez ses amis voisins. Il est 11h46, fin d'un appel téléphonique avec une de ses amies qui prévoit le lendemain de lui rendre une petite visite. S'interrogeant de son retard, ses voisins décident d'appeler. Le téléphone ne répond plus, ça semble bizarre. Alertés par les voisins inquiets, les gendarmes décident de pénétrer dans cette immense propriété. Aucune trace d'effraction, fouille les pièces de fond en comble. Remarque un sac à main vide de tout argent posé sur le lit de la chambre. Plus loin, une porte fermée, bloquée de l'intérieur. Une fois rentrée se trouve Ghislaine Marchal, morte de plusieurs heures. Une porte ensanglantée détient le seul nom du suspect. Il est écrit mot pour mot: Omar m'a tué. Pourquoi lui, pas un autre, un autre? Pourquoi lui, pas un autre, un autre? Madame Marchal s'est bien fait tuer entre midi et 14h. Seulement voilà, c'est à ce moment que le dossier porte une erreur. Monsieur Radat, qui ne travaillait pas loin dans une ville avoisinée, a pris sa pause pour déjeuner sur les alentours de midi. Sur le chemin, il aperçoit l'épicier de son quartier. Midi et quart pour être exact, la précision sera énoncée. Deux témoins ont déclaré bavarder devant la Chamade entre 11h45 et midi 15 sans avoir vu Omar. De plus, les télécoms vont confirmer ce fameux coup de fil. Midi 51, Omar appelle sa femme de la cabine, située à plusieurs kilomètres de la ville de Mougins. À 13h10, reprend le travail, trop peu de temps, ça paraît dingue. 7 ans d'emprisonnement pour des faits très peu probables. Des pressions sur des pressions, grève de la faim, est-il coupable? Omar voulait mourir, avale les lames de son rasoir pour prouver son innocence, il était prêt à rendre son âme. Pourquoi lui et pas un autre, un autre? Pourquoi lui et pas un autre, un autre, un autre? Le 4 septembre 1998, Omar reçoit enfin la grâce du président de la République, retrouve la liberté mais reste coupable aux yeux de la justice. Omar réclame son innocence, quitte à revivre dans les supplices, alors que les preuves qu'il est innocent ne manquent pas. L'ADN retrouvé sur le corps de la victime n'est pas celui d'Omar. Les expertises se contredisent mais révèlent l'inimaginable. Les écritures de sang ne sont pas le fruit de Madame Marchal. De février 1994, rappelons les faits, à 18 ans de réclusion criminelle, Omar est condamné. Le 9 mars 1995, la Cour de cassation rejette sa demande en appel, sans retour de décision. Après demande de révision de son procès, rapporte quelques preuves rappelant aussi les erreurs commises dans ce dossier. La Cour a rendu son verdict, confirme sa culpabilité. Le 20 novembre 2002, Omar ne sera pas rejugé. Pourquoi lui et pas un autre, un autre, un autre? Pourquoi lui et pas un autre, un autre, un autre? Gracié partiellement par Jacques Chirac, Omar Radat n'en reste pas moins coupable, aux yeux de la justice. Omar Radat, grâce à cette libération conditionnelle, retrouve le monde extérieur. Je voudrais dire merci à tout le monde, à tous les jeunes qui soutiennent, et merci pour les journalistes. Et voilà, merci. La justice n'aime pas dire qu'elle s'est trompée. Darkness, my friend, I'm going to talk with you again. Ouais, c'est Marcel. Je m'appelle Alexandra. L'ange. L'ange comme un ange. Pourquoi avoir tué votre mari, madame? Il me frappait. Il vous frappait? Et vous êtes resté 14 ans avec lui? T'es la femme de ma vie. La vie de couple, t'es heureuse? Super heureuse. Ferme ta gueule, t'as compris ça? Je te toucherai plus. Plus jamais. Pourquoi, soudain, décider de le tuer? Faut le commencer, je t'en supplie, casse-toi. Je peux pas le laisser comme ça. C'est mon mari. S'il te plaît, tu lui dis tout ce qu'il t'a fait. Je te demande pardon. Vous voulez quoi? Savoir si j'ai rêvé de le voir crever? Laisse le cas, madame. Je souhaitais sa mort. J'ai eu le courage. Je veux dire foutre. Pourquoi avoir choisi de vivre avec un type qui vous cognait dessus? Comment est-ce possible, ça? On est une famille, c'est le père de mes petits. Pourquoi t'es comme ça, Marcello? Je voulais qu'on le sauve. Et finalement, vous l'avez tué. Je voulais qu'on vous aide. Je voulais juste qu'on vous aide.
jamais de preuve au monde. On m'a dit instable, j'ai porté leur sentence, mais aucune expertise n'a prouvé ma démence. Dossier falsifié, accusation inventée, j'ai crié ma vérité, personne pour l'écouter. Mes mots se sont noyés dans leur rapport vide. Je suis resté l'accusé, jamais l'homme lucide. Pourtant je suis pas coupable, j'ai pas le poids du crime. Mais leurs mensonges m'enferment dans un gouffre sans rime. Condamné sans preuve, mais jamais sans voix. Condamné sans preuve, mais vivant je suis là. Condamné sans preuve, j'ai crié dans vos murs. Condamné sans preuve, mais mon cœur restera toujours pur. Condamné sans preuve. 10 années perdues sous leur jugement bancal. Des juges, des dossiers, des verdicts sans morale. J'ai vu mes droits brûler comme des feuilles en automne. Mais mes racines tiennent quand le système déconne. Ils disent que je suis fou, que je suis pas apte à aimer. Mais mes enfants savent qui je suis, rien à justifier. Pas de preuves dans leurs mains, mais des chaînes à mes pieds. Pas d'armes dans ma bouche, mais juste ma vérité. On m'a condamné sans preuve écrite. On m'a condamné, mais je suis toujours en vie. Condamné sans preuve, mais jamais sans voix. Condamné sans preuve, mais vivant je suis là. Condamné sans preuve, j'ai crié dans vos murs. Condamné sans preuve, mais mon cœur restera toujours pur. Vous m'avez collé des étiquettes sans fin, mais chaque insulte reçue devient mon refrain. Vous m'avez jugé d'avance sans jamais me connaître, mais ma rage a forgé l'homme que je dois être. Vos chaînes invisibles ne me feront pas plier. J'ai les mots pour armes, je vais vous les balancer. Vos preuves inventées ne valent pas ma sueur. Vos mensonges gravés ne briseront pas mon cœur. J'ai purgé vos peines sans crime commis. Je suis l'otage d'un système, mais pas de ma putain de vie. J'ai signé vos papiers, vos mensonges, vos sentences. J'ai pris vos coups de marteau, vos verdicts sans conscience. Mais j'ai gardé l'étincelle, le souffle, la vérité. Je suis pas le fou que vous peignez, je suis l'homme que Dieu a créé. Condamné sans preuve, c'est plus qu'un refrain. C'est le cri de ceux que vous enfermez pour rien. Pas de trône, pas d'armes, juste ma rage posée. Pas de juge, pas de preuve, ma voix pour régner. On m'a condamné, sans preuve écrite. On m'a condamné, mais je suis toujours en vie. Condamné sans preuve, mais jamais sans voix. Condamné sans preuve, mais vivant je suis là. Condamné sans preuve, j'ai crié dans vos murs. Condamné sans preuve, mais mon cœur restera toujours pur. Condamné sans preuve. On m'a condamné sans preuve écrite. On m'a condamné, mais je suis toujours en vie. Condamné sans preuve, mais jamais sans voix. Condamné sans preuve, mais vivant je suis là. Condamné sans preuve, j'ai crié dans vos murs. Condamné sans preuve, mais mon cœur restera toujours pur. Portez vos chaînes, vos mots, vos silences. Mais mes enfants savent que mon amour restera immense. Vous m'avez condamné sans preuve, sans raison. Mais mon histoire respire dans chaque chanson. Si un jour ils écoutent, qu'ils sachent mes blessures, qu'ils sachent que leur père a été bâillonné par la censure. Condamné sans preuve, mais pas sans lumière. Mon nom restera droit. Condamné, mais vivant, condamné sans preuve. Mais libre dans mes mots. Mais vivant, condamné sans preuve. Mais libre dans mes mots. Hypocrite démocrate, je peux plus me les voir. Assassins au costard cravate, je peux plus les croire. Voir leur monde tel qu'il est, dans les yeux d'un Palestinien. La paix dans la bouche, mais beaucoup de sang sur les mains. De poids, de mesure, d'honneur, de leçons. Quand ils te parlent de droits de l'homme, ils ne te parlent que d'hommes blancs. Les autres peuvent bien crever par centaines, par milliers. Tu les verras jamais se lever. S'il y a rien à piller, leurs paroles sont gravées, leurs actes témoignent. Ils réclament un cessez-le-feu, mais fournissent des armes. Tu trouveras pas plus hypocrite, mesquin, cynique. Des tueurs d'enfants dans des costumes d'humanistes. Mensonges et censure, déclarations et postures. Adeptes du double langage, du deux poids, deux mesures. Les mêmes qui faisaient la chasse à ceux qui ne se sentaient pas Charlie. Interdisent à Sinette de s'émouvoir pour les Gazaouis. Punition collective, culte de la vengeance. Ils parlent de terrorisme, mais jamais de résistance. Guerre des mots, colonisation rhétorique. 1984 n'a plus rien de dystopique. On n'a plus le droit de s'offenser. Plus de mots pour se prononcer, endoctrinés depuis le lycée. On nous sert du prêt à non-penser. Leurs journalistes, des procureurs qui ont délaissé la raison, perdu la boussole du cœur. Ils provoquent des famines, bombardent des ambulances, nous crachent à la figure, insultent notre intelligence. Un enfant s'effondre sous les tirs d'un sniper, d'une balle en plein cœur. Ils appellent ça une erreur. Feu sur les casques bleus et que personne ne s'en mêle. Soutien inconditionnel.
L'arme éthique la plus morale, celle qui piétine, qui nomme le droit international, assassine des journalistes pour avoir les mains libres. C'est fou comme la mort leur donne le coup de vivre. Le média n'informe plus, mais relaie la propagande. Les as-tu entendu dire que l'oppresseur a le droit de se défendre? Leur monde me dégoûte, leur hypocrisie me déroute. J'ai peur de ne plus revoir ces visages aimants à Beyrouth. Les mêmes qui faisaient la chasse à ceux qui ne se sentaient pas Charlie interdisent à Cinec de s'émouvoir pour les Gazaouis. Il y a des silences fautifs. Chaban est mort brûlé vif. Quelques lignes dans leurs journaux. Ils ont plus de compassion pour les animaux. J'aurais aimé le rencontrer. On avait peut-être plein de choses à se raconter. Je me demande ce qu'il faisait sourire, mais je sais ce qu'il a fait mourir. Peut-être que Chaban avait des projets, peut-être que Chaban avait des espoirs, peut-être que Chaban rêvait de paix. Je sais que Chaban vivait mes cauchemars. Peut-être que Chaban était amoureux, des questions plein la tête, peut-être qu'il était curieux. Peut-être que Chaban était doux et tendre, peut-être que Chaban se voyait faire un jour le tour du monde. Peut-être que Chaban était un artiste, peut-être que Chaban était un utopiste. Difficile de l'être quand chaque jour la mort vous frôle. Mais si ça se trouve, Chaban était drôle. Chaban était palestinien, mais Chaban était un être humain. Chaban prenait soin des siens. Chaban était le fils de quelqu'un. Quelque part, quelqu'un le pleure. Quelqu'un regrette sa voix et son odeur. Les flammes de leur mal se répandent. Ils ont réduit son avenir en cendres. Non-stop hits only. We never stop.